Hæ, Guðrún Sigríður Ágústsdóttir heiti ég. Ég er fædd og uppalinn á Bíldudal í Arnarfirði. Ég hef mikinn áhuga á heilbrigðismálum, einnig geðheilbrigðismálum. Ég vil bæta samgöngur og efla ferðaþjónustu. Ég tel að nýsköpun og aukin úrræði í fjarnámi hjá ungu fólki muni skila okkur betri samfélagi allstaðar út á landi. Ég sækist eftir öðru til þriðja sæti í prófkjöri sjálfstæðismanna í Norðvestur kjördæmi.